զերսէ, ջրին հակառակ մի կենաք, հապա եթէ մէկը ապտակ մը զարնէ աջ ծունկոյդ, առ տուր անոր միւսն ալ։ Եւ մէկը որ ուզէ քեզի հետ դատ վարել ու շապիկդ առնել, թող տուր անոր քու վերարկուդ ալ։ Եւ ով որ քեզ պահակ բռնէ ու մղոն մը ճամբայ քշէ, գնա անոր հետ երկու։ Քեզմէ ուզողին տուր, ու երես մի դարձներ անկէ որ կ'ուզէ քեզմէ փոխ առնել։ Լսեցէք, ձեզ որ ըսուեցաւ, քու ընկերդ սիրես, քու անձիդ։ Բայց ես ձեզի կ'ըսեմ, սիրեցէք ձեր թշնամիները, օրհնեցէք ձեզ անիծողները, բարի ըրէք անոնց համար, որ ձեզ կը դատեն, ու աղօթք ըրէք անոնց համար, որ ձեզ կը չարչարեն ու կը հալածեն։ Որպէսզի ձեր երկնաւոր Հօրը որդիներ ըլլաք, վասն զի իր բարին կը ծագեցնէ չարերուն եւ թէ բարիներուն վրայ, եւ անձրեւը կը ղրկէ թէ արդարներուն եւ թէ մեղաւորներուն վրայ։ Վասն զի եթէ դուք ձեզ սիրողները սիրէք, ի՞նչ վարձք կ'ունենաք։ Չէ՞ որ մաքսաւորներն ալ նոյնը կ'ընեն։ Եւ եթէ միայն ձեր եղբայրներուն բարեւ տաք, ի՞նչ աւելի կ'ընէք ուրիշներէն, չէ՞ որ մաքսաւորներն ալ նոյնը կ'ընեն։ Ուրեմն դուք կատարեալ եղէք, ինչպէս ձեր երկնաւոր Հայրն ալ կատարեալ է։ Մի դատէք, որպէսզի չդատուիք։ Քանզի ինչ դատաստանով որ դատէք, անով պիտի դատուիք, եւ ինչ չափով որ չափէք, անով պիտի չափուի ձեզի։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք քեզի այսօրուան համար, որ դուն, Տէր, մեզ շնորհեցիր ու կրնանք գալ, Տէր, հաւաքուիլ հոս, քու տանդ մէջ, իբր քու զաւակներդ, քեզ պաշտելու, քեզ փառաբանելու, քեզ մեծարելու, քեզ օրհնելու եւ քեզմէ օրհնուելու, Տէր։ Կ'աղօթենք, Տէր, այսօր յատուկ կերպով կիրակնօրեայի գործունէութեան համար։ Կը խնդրենք, որ, Տէր, դուն այս գործունէութիւնը օրհնութիւն ընես, օրհնես այդ մանուկները, որ պիտի մասնակցին, նաեւ ծառայողները։ Իսկ պաշտամունքի ատեն կը խնդրենք, որ, Տէր, դուն մեր սիրտը, միտքը, հոգին կեդրոնացնես խօսքիդ վրայ, որպէսզի ելլենք այստեղէն, Տէր, քիչ մը ալ աւելի, ինչպէս որ մտանք։ Աս ամէնը մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Մեր նստած տեղերը պիտի երգենք երգ թիւ 260։ Յիսուս յայտնեց իր սէրն անպարտ։ Մի քանի կարճ ծանուցումներ կ'ուզեմ ձեր ուշադրութեանը բերել։ Այսօր կիրակնօրեայի գործունէութիւնը սկսաւ։ Կը խնդրենք ամէնէն, որ աղօթեն այս գործունէութեան համար, եւ կը գտնէք ետեւի, եկեղեցին ետեւի սեղանին վրայ այս պամֆլետները։ Խնդրենք, որ առնէք ձեր հետը, եւ եթէ մանուկներ գիտէք, հրաւիրել իրենց, որ ներկայ ըլլան այս գործունէութեան։ Անոնք, որ կը փափաքին հիւրասիրութեան մասնակցիլ, հաճեցէք կապուիլ տիկին Մարի Մարտիրոսեանին հետ։ Ամէն չորեքշաբթի ժամը 8-ին Zoom-ով Աստուածաշունչի սերտողութիւնները կը շարունակուին։ Մօտաւորապէս 20 հոգիին չափ կ'ըլլան, որ անոնք, որ դեռ չեն մասնակցած, խնդրենք, որ մասնակցիք եւ քաջալերէք եւ դուք ալ օրհնուիք։ Իսկ մայիս 14-ին շաբաթ երեկոյեան ժամը 7-ին պիտի ունենանք յատուկ հանդիպումը, որուն ընթացքին պիտի ըլլայ Աստուածաշունչի սերտողութիւն, երգեցողութիւն, հիւրասիրութիւն եւ վկայութեան պահ։ Կը խնդրենք բոլոր անոնցմէ, որ մասնակցեցան սերտողութեան կամ չի մասնակցեցան, ներկայ ըլլալ մայիս 14-ի յատուկ հաւաքոյթին, շաբաթ օրը, կիրակի եկեղեցին ժամը 7-ին։ Ասկէ սրբազան խօսքէն պիտի կարդանք Առաջին Կորնթացիս 10-րդ գլուխ։ Եթէ մարդոց ու հրեշտակներուն լեզուները խօսիմ եւ սէր չունենամ, ես ձայն տուող պղինձի պէս եմ, կամ հնչող ծնծղաներու պէս։ Եւ եթէ մարգարէութիւն ունենամ ու հասկնամ ամէն խորհուրդները ու ամէն գիտութիւնը, եւ եթէ ունենամ ամէն հաւատքը մինչեւ լեռները տեղափոխելու, ու սէր չունենամ, ոչինչ եմ։ Եւ եթէ իմ բոլոր ստացուածքս աղքատներուն կերցնեմ, ու իմ մարմինս այրուելու տամ, եւ սէր չունենամ, օգուտ մը չեմ ունենար։ Սէրը երկայնամիտ է, քաղցր է, սէրը չի նախանձիր, սէրը չի գոռոզանար, չի հպարտանար, անվայել վարմունք չունենար, իրենը չի փնտռեր, բարկութիւն չի գրգռուիր, չարութիւն չի խորհիր, անիրաւութեան վրայ չի խնդար, հապա ճշմարտութեան խնդակից կ'ըլլայ։ Ամէն բանի կը զիջանի, ամէն բանի կը հաւատայ, ամէն բանի կը յուսայ, ամէն բանի կը համբերէ։ Սէրը բնաւ չիյնար, բայց եթէ մարգարէութիւններ ըլլան, պիտի խափանին, եթէ լեզուներ, պիտի դադարին, եթէ գիտութիւն, պիտի խափանուի։ Վասն զի շատէն քիչը գիտենք ու շատէն քիչը կը մարգարէանանք, բայց երբ կատարեալը գայ, այն ատեն շատէն քիչը պիտի խափանուի։ Երբ տղայ էի, տղայի պէս կը խօսէի, տղայի պէս կը խորհէի, տղայի պէս համարում ունէի, բայց երբ այր եղայ, տղայութեան բաները մէկդի ձգեցի։ Քանզի հիմա մենք որպէս թէ հայելիի մէջ կը տեսնենք անյայտ կերպով, բայց այն ատեն երես առ երես։ Հիմա շատէն քիչ մը տեղեակ եմ, բայց այն ատեն այնպէս պիտի ճանչնամ, ինչպէս ճանչցուեցայ։ Ուստի հիմա կը մնան հաւատք, յոյս, սէր։ Այս երեքը ու ասոնց մեծագոյնը սէրն է։ Ամէն։ Երգենք երգ թիւ 608, ոտքի վրայ։ Աղօթենք։ Մեր երկնաւոր եւ փառաւոր Հայրը, եկած ենք այսօր քու տանդ մէջ հանդիպելու քեզի հետ։ Եկանք մեր փոքրութիւնները մոռնալու եւ յիշելու քեզ։ Այո, Տէր, շնորհակալ ենք, որ մեզ պահեցիր շաբաթ մը եւ ահաւասիկ, Տէր, կեանք տուիր մեզի եւ մենք կրցանք հոս գալ։ Շնորհակալ ենք բոլոր բարիքներուդ համար, որ մինչեւ այսօր ըրած ես մեզի։ Այո, Տէր, գիտենք, որ երէկ, այսօր եւ յաւիտեան դուն ես Աստուած, ամենակարող Աստուած։ Եւ հիմա, Տէր, կ'աղօթեմ, որ դուն քու ներկայութիւնդ զգալի ընես ամէն մէկուս։ Մինչ կը լսենք քու խօսքդ, կը խօսինք քու խօսքդ, ըլլայ որ, Տէր, օրհնութիւններ ըլլաս, զօրութիւն ըլլաս, կարող ըլլանք ասկէ դուրս ելլել։ Քու առջեւդ կը բերենք բոլոր անոնք, որոնք հիւանդ են, դժուարութիւններ ունին, նեղութիւններ ունին, անոնք, որոնք, Տէր, դժբախտ վիճակներու մէջ են։ Կ'աղօթեմ, որ, Տէր, զանոնք դուն յիշես եւ ըլլայ որ ամէն մարդ կարողանայ քու հրաշքները պատմել։ Յիշէ, Տէր, բոլոր այն երկիրները, ուր պատերազմներ կ'ըլլան, անօթութիւններ կան, դժբախտութիւններ կան, օգնէ ամէն մէկուն եւ ըլլայ որ, Տէր, քու շնորհքդ, քու ողորմութիւններդ անգամ եւս յայտնի ըլլան եւ դուն փառաւորուիս։ Յիշէ, Տէր, բոլոր քու եկեղեցիներդ, որ այս ժամուն պաշտամունքներ կ'ընեն։ Օրհնէ ամէն մէկը իր եղած անկիւնին մէջ։ Եւ ըլլայ որ, Տէր, քու թագաւորութիւնդ գայ այսօր եւ յաւիտեան։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունովը կը խնդրեմ։ Ամէն։ Ուրախ եմ, որ այսօր անգամ եւս ձեր մէջը ներկայ եմ։ Այսօրուայ մեր նիւթը, ինչպէս որ տեսաք ձեր թուղթերու մէջ, հաւատք, յոյս եւ սէր։ Այս տեսակ նիւթ մը շտակ է, որ կարեւոր է, մանաւանդ մեզի հաւատացեալներուս։ Այն տեսակ լուրեր կան աշխարհի մէջ, կը դիտենք, կը լսենք, որ կարծես դժբախտութիւն կը տեսնենք այս երկիրներու մէջ։ Այս վերջին մի քանի տարիները հիւանդութիւններ, համաճարակներ, պատերազմներ, սպանութիւններ, ամէն կողմ բան մը կայ։ Մեր աս երկիր, քաղաքը, աս Մոնթրեալը, որ կ'ըսենք թէ հաւատացեալ է, քրիստոնեայ երկիր մըն է, միայն աս 4 ամսուայ մէջ 15 սպանութիւններ եղած են։ Եւ երբ այս բոլոր բաները կը տեսնենք եւ կը լսենք, ընդհանրապէս եւ երբեմն մենք որպէս հաւատացեալներ, մեր հաւատքը քիչ մը կը տկարանայ, մեր յոյսը Աստուծոյ հանդէպ կը պաղի եւ մեր սէրն ալ աւելի պակաս կ'ըլլայ Աստուծոյ եւ ուրիշներուն հանդէպ։ Ճիշդ անոր համար, որ այսօր ուզեցի այս երեք կարեւոր դասեր ձեր առջեւ դնել, որ ամէն մէկս ալ պէտք ունինք։ Առաջին, մենք կազմուած ենք երկու մասերէ։ Ֆիզիքական մարմինը կայ եւ հոգեւորը կայ մեր մէջ։ Ֆիզիքականը ի՞նչ կ'ընենք, երբ որ անօթի ըլլանք, ճամ համրելով չենք կշտանար, ոչ ալ TV նայելով կը կշտանանք, ոչ ալ կարդալով կը կշտանանք։ Պէտք է որ ուտենք, որպէսզի կշտանանք։ Եւ առաջին բանը, որ մեր հոգեւոր մարմինն ալ պէտք ունի, Անիկա ալ հաւատքն է։ Բայց ի՞նչ պիտի ըսենք, որ ի՞նչ է հաւատքը, շատ լսած ենք հաւատքի մասին, բայց հաւատքը բան մըն է, որ ամէն մարդ իր մէջը պէտք է որ ունենայ այդ հաւատքը, քիչ թէ շատ։ Անտեսանելին տեսնելն է հաւատքը։ Անկարելին կարելի դարձնելն է, աղօթել, որպէսզի Աստուած կարելի դարձնէ։ Յուսահատական վիճակը շիտակ ճամբուն մէջ դնել է։ Երբ որ Պօղոս առաքեալ Եբրայեցիներուն գրէ հաւատքի մասին, հոն կը տեսնենք երկայն շարք մը, որ կ'ըսէ ինչեր ըրին, Հին Կտակարանէն կը սկսի մինչեւ Նոր Կտակարանը, հաւատքով ինչեր ըրին։ Առիւծներու բերանները գոցեցին, կ'ըսէ, թշնամիներուն յաղթեցին, բայց երկու մասի կը բաժնուի։ Երկրորդ մասը կ'ըսէ, բայց կ'ըսէ, ուրիշներ ալ սպաննուեցան, ուրիշներ ալ առիւծներու կեր եղան։ Եւ ան ալ հաւատք է, ան ալ հաւատք է։ Մենք շատ անգամ կը կարծենք, որ եթէ մենք կ'աղօթենք բանի մը համար, նպատակի մը համար, եւ եթէ այդ նոր պատասխանը մեր ուզածին պէս չառնենք, ուրեմն մեր հաւատքը տկար է։ Այդպէս չէ։ Մեր աղօթքներուն արդիւնքը շատ անգամ ոչ թէ մեր հաւատքէն կախեալ է, այլ Աստուծոյ կամքէն։ Շատ հաւատացեալներ սուրբերու համար աղօթած ենք, բայց ատենը եկած է, որ անոնք երկինք երթան։ Ուրեմն հաւատքը բան մըն է, որ կարեւոր է մեր ամէնօրեայ կեանքին մէջ։ Բայց շարունակեմ, որովհետեւ ժամանակ չունինք միայն հաւատքի մասին խօսելու։ Երկրորդ բանը, որ մեր մարմինները պէտք ունին, ի՞նչ է արդեօք, մեր ֆիզիքական մարմինը, անիկա ալ ջուրն է, ջուրը։ Որքան կարեւոր է ջուրը խմելը։ Բժիշկները կ'ըսեն, թէ ութը գաւաթ օրական պէտք է ջուր խմենք, որովհետեւ այդ ջուրը, երբ որ կու գայ մեր բերնէն, ստամոքսը կ'երթայ եւ բոլոր արտօղութիւնները կը մաքրէ, ուտելիքները կը հրէ մինչեւ վարը։ Կարեւոր է։ So, ի՞նչ է հոգեւոր կեանքին երկրորդ մասը, անիկա ալ յոյսն է։ Յոյս, հաւատք, յոյս։ Յոյսը ուրեմն կարեւոր դիրք ունի։ Յոյսը կը հրէ մեզ դէպի Աստուած, Աստուծոյ բարիքները տեսնելու համար։ Տեսնես վաճառական մը տարիներ աշխատած է, որպէսզի ինքը ապագան ունենայ, եւ մէկ գիշերուան մէջ կը սնանկանայ, ամէն բան կը վերջանայ, եւ կարողութիւնը չունի, փափաքը չունի, որ նորէն սկսի, կ'երթայ գաւաթ մը թոյն կը խմէ եւ կեանքին վերջը կ'անցնէ, յոյս չունի ապագային համար։ Ուրիշ մէկը, երիտասարդ մը, գիշեր ցորեկ կ'աշխատի, կ'աշխատի, դասեր կը սորվի, որպէսզի ապագային մի քանի տարիէն բժիշկ ըլլայ, կարելի է, ուրիշ բան մը, մեծ փաստաբան մը ըլլայ։ Յոյս ունի, որ բան մը պիտի ըլլայ։ Յոյսը մեծ դեր կը խաղայ մեր կեանքերուն մէջ։ Եթէ յոյս չունիս, նստէ լաց, բայց յոյսը առջեւ կը տանի մեզ։ Յոյսով ուրախ եղէք, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Յոյսը նաեւ մեզ երկինքի կը միացնէ։ Բոլոր տառապանքները, դժուարութիւնները այս կեանքին մէջ, ինչ որ ալ պատահին, եթէ յոյս ունիս ապագայի համար, երջանիկ յոյս ունիս, անիկա է, որ քեզ կը մխիթարէ, կը զօրացնէ, կը քաջալերէ եւ զօրութիւն կու տայ, որպէսզի դէպի առջեւ երթաս։ Երրորդ կարեւոր բանը ի՞նչ է, արդեօք, որ ֆիզիքական մեր մարմինները պէտք ունին, անիկա ալ օդն է, օդ, շնչել, մաքուր օդ։ Սէր, սէր, առանց ուտելու մի քանի օր կրնանք անցնել, առանց ջուր խմելու կրնանք մի քանի ժամ գոնէ անցնել, բայց առանց օդի չենք կրնար անցնել, կէս ժամ, մէկ ժամ չանցնիր, կը խեղդուինք։ Ճիշդ այդպէս ալ առանց սիրոյ այս կեանքը անորոշ կեանք մըն է, պարապ կեանք մըն է։ Եւ սէրը բան մըն է, որ գործունէութիւն մըն է, յառաջ կը բերէ։ Հաւատքը եւ սէրը եւ յոյսը, կրնաս տան մէջ նստիլ եւ ըսել. «Ես հաւատք ունիմ, ես յոյս ունիմ»։ Լեռը քաշուիլ եւ ըսել լերան, հոն, թէ ես առանձին հաւատք ունիմ, կրնայ ըլլալ։ Բայց երբ որ կ'ըսես թէ ես սէր ունիմ, անիկա գործունէութիւն մըն է, զոհողութիւն է, բան մըն է, որ պէտք է երեւնայ։ Աստուած այնպէս սիրեց, կ'ըսէ, բայց հոն չի գիտեր։ Ի՞նչ ըրաւ։ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, որ տուաւ, երբ որ սիրոյ մէջ չկայ տալը, զոհողութիւնը, չկայ նուիրումը, անիկա սէր չէ։ Շատ սէրեր կան այսօր աշխարհի մէջ։ Շատ տեսակ սէրեր կան։ Մօրը սէրը կայ, զաւակին սէրը կայ, սփորթի սէրը կայ, պտոյտի սէրը կայ, բայց Աստուած սէր է։ Եւ քանի որ Աստուած սէր է, այդ յատկութիւնը իր զաւակներուն ալ կու տայ։ Եւ Յովհաննէս առաքեալ գործնական առաքեալ մըն էր։ Եւ կ'ըսէ թէ, եթէ դուն կ'ըսես որ, կ'ըսէ, Աստուած որ չես տեսներ, կը սիրես, բայց քու եղբայրդ կ'ատես, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, կ'ըսէ, եթէ քու եղբայրդ կ'ատես, որ կը տեսնես եւ Աստուած չես տեսներ, անկարելի է, կ'ըսէ, բան մը կայ, սխալ բան մը կայ։ Ուրեմն ստախօս ես դուն, կ'ըսէ։ Ասի այդպէս գրուած է նամակներու մէջ, Յովհաննէս առաքեալ կ'ըսէ։ Ուրեմն սէրը բան մըն է, որ պէտք է տեսնուի, պէտք է մէջտեղ ելլէ։ Չես կրնար ըսել՝ ես սէր ունիմ, նստիլ տանը մէջ։ Եթէ սիրես քու մայրդ, երբեմն, երբեմն նուէրներ տուր իրեն։ Եթէ կը սիրես քու ամուսինդ, տիկինդ, բան մը տուր անոր։ Նուէր մը ըրէ, բան մը ցուցուր, մանաւանդ հիմա որ մայրերու օր կու գայ, մայրերու կը սպասեն, նուէրը մը կը սպասեն։ So, բան մը տուր մամայիդ, սէրը կը ցուցնէ անիկա։ Սէրը որեւէ տարբերութիւն չունի, զոհողութիւն կ'ուզէ, եւ այդ զոհողութիւնը կարեւոր է։ Շատեր կ'ըսեն թէ ես եկեղեցի չեմ երթար, եւ կամ սովորութիւն չունիմ եկեղեցի, բայց կը սիրեմ եկեղեցին։ Եթէ կը սիրեմ եկեղեցին, ներկայ պէտք է ըլլայ եկեղեցին մէջ։ Եթէ մէկը կը սիրէ Աստուծոյ խօսքը լսելը, պէտք է որ գայ եւ Աստուծոյ խօսքը լսէ։ Եթէ մէկը կը սիրէ եկեղեցին, պէտք է եկեղեցին մաս կազմէ։ Եւ եկեղեցին հետ միասին պէտք է որ մեծնայ հոգեւոր կեանքին մէջ։ Առանց միասնաբար գալու մէկը տան մէջ չի կրնար մեծնալ հոգեւոր կեանքին մէջ։ Իրարու քով գալով է որ մենք կրնանք մեծնալ։ Հոս եկեղեցին տուն մըն է, հոգեւոր տուն մըն է, տաճար մըն է։ Եկեղեցին նաեւ ճաշարան մըն է, Հոս կու գանք հոգեւոր ճաշ ուտելու համար եւ մեծնալու համար հոգեւոր կեանքին մէջ։ Մեր նուէրները ի՞նչ կ'ըլլան մենք Աստուծոյ։ Աստուած այնքան սիրեց, որ մեզի տուաւ։ Իր որդին մեզի տուաւ։ Յիսուս Քրիստոս ինքզինքը տուաւ։ Սէրը անիկա է։ Որչափ որ ալ մենք Աստուծոյ կու տանք, նորէն անիկա քիչ է, որովհետեւ Աստուծոյ տուածը մեծ բան մըն է։ Հաւատք, յոյս եւ սէր ուրեմն ի՞նչ կը նշանակէ։ Եթէ մինչեւ հիմա ինչ որ խօսեցայ մոռցաք, գոնէ աս մի քանի նախադասութիւնները, որ պիտի ըսեմ ձեզի, անիկա դուրս չելլաք մը չմոռնաք։ Առաջին բանը անիկա է, որ հաւատք ունեցէք Աստուծոյ եւ դէպի վեր նայեցէք, սէրը վեր կը նայի Աստուծոյ յարաբերութեան մէջ։ Ձեր աղօթքներուն, ձեր գործունէութիւններուն վրայ հաւատք ունեցէք։ Ինչ որ կ'ընէք Աստուծոյ համար, անիկա արդիւնք մը ունի Աստուծոյ առջեւ, մեծ կամ պզտիկ, եւ ըրէք անիկա դէպի վեր նայելով, բացէք ձեր սրտերը եւ Աստուծոյ նուիրեցէք դէպի վեր նայելով։ Երկրորդը՝ յոյսը։ Յոյսով դէպի առաջ գացէք։ Անյուսահատութիւնը ոչ եկեղեցին կը վայելէ, ոչ ընտանիքին կը վայելէ, ոչ ալ անհատին կը վայելէ։ Յոյսը կը քալեցնէ մեզի, դէպի առաջ կ'երթանք յոյսով, եւ անիկա է, որ մեզի քաջութիւն կու տայ, զօրութիւն կու տայ մեր կեանքին մէջ։ Հանէ յոյսը, վերջացաւ այլեւս այդ մարդը։ Հիւանդանոցներու մէջ բժիշկները կ'ըսեն, անոնք, որոնք իրենց յոյսը կտրած են, արդէն կէս մեռած են։ Բայց անոնք, որ խորհին թէ այդ դեղը, այդ բժիշկին տուած, այդ ինչ որ տուած, անիկա իրեն օգուտ պիտի տայ, նոյնիսկ եթէ ջուր է, այդ ջուրը իրենք կը վստահին, կը յուսան թէ արդիւնք մը պիտի ունենայ, եւ անիկա իրաւական արդիւնք մը կ'ունենայ։ Ուրեմն, յոյսով դէպի առաջ գացէք։ Յոյսը ետեւ չի նայիր, ետեւինները անցան, մոռցան ամէն բան, դէպի առջեւ կը նայի, ուր ապագայ կայ։ Ապագան փայլուն է, երբ որ Աստուած մեզի հետ է։ Եւ աս բոլոր դժուարութիւններու, բոլոր հիւանդութիւններու ատենը մենք կարեւոր է, որ Աստուծոյ նայինք։ Եւ Աստուծոյ շնորհքովը, Աստուծոյ զօրութիւնովը դէպի յառաջ երթանք։ Երրորդ, սէրը, սէրը, ըսինք, գործունէութիւն է։ Սէրը չորս կողմը կը նայի։ Հաւատքը վեր կը նայի, յոյսը առջեւ կը նայի, իսկ սէրը չորս կողմը կը նայի, նայի թէ ով պէտք ունի սիրոյ, ով պէտք ունի իրեն օգտակար ըլլալու համար։ Եւ պատրաստ է օգնելու ասոր եւ անոր սիրոյ մէջ, կ'ըսէ, վախ չկայ։ Եւ աս գլուխը, որ քիչ մը առաջ կարդացուեցաւ, անիկա Պօղոս առաքեալ կը գրէ Կորնթացիներուն, եւ հոն մի քանի կարեւոր բաներ կան, որ կը խօսի։ Եթէ, կ'ըսէ, մարդոց ու հրեշտակներուն լեզուներով խօսիմ, բայց եթէ սէր չունենամ, ես ոչինչ եմ։ Եւ եթէ ունենամ հաւատք մը, որ մինչեւ լեռները կրնամ փոխադրել, եւ սէր չունենամ, օգուտ մը չեմ ըլլար։ Այսօր շատ շատեր կան, որ մեծապէս կը խօսին հաւատքի մասին, բայց երբ որ եկեղեցիէն դուրս կ'ելլեն, սէր չկայ, բարեկամութիւն չկայ, օգնութիւն չկայ, գործունէութիւն չկայ։ Սէրը երկու, երեք խումբերու կը բաժնէ առաքեալը։ Սէրը քաղցր է, սէրը չի ջղայնանար, չի բարկանար, սէրը չի գոռոզանար, անվայել վարմունք չունենար, իրենը չի փնտռեր, հապա խնդակից կ'ըլլայ ուրիշներուն, ամէն բանի կը զիջանի, ամէն բանի կը համբերէ։ Եւ եթէ ամէն բան ըլլայ, կ'ըսէ, վերջաւորութեան երեք բան կը մնայ. հաւատքը, յոյսը, բայց ամենակարեւորը սէրն է։ Թող Տէրը օգնէ ամէն մէկուս, որ երեք յատկութիւնները այս դժբախտութեան երկրին մէջ, վիճակին մէջ, մենք որպէս հաւատացեալներ հաստատ բռնենք եւ կարողանանք ցուցնել դուրսի աշխարհին, թէեւ նեղութիւններ, դժբախտութիւններ, մահեր, ցաւեր, բայց Քրիստոս մեզի հետ է, Աստուած մեզի հետ է, Ան մեզի պիտի տայ զօրութիւն մը, որ կարողանանք պայքարիլ, դէպի յառաջ երթալ եւ Տէրոջը կամքը խնդրենք։ Ամէն։ Աղօթենք։ Մեր երկնաւոր Հայրը, շնորհակալ ենք այսօր։ Այսօր կ'աղօթեմ, ով Տէր, դուն ամէն մէկ անհատ, որ հոս կը գտնուի, եթէ ունի դժուարութիւն, նեղութիւն մը, առանձնութեան մէջ է, հիւանդ ազգական մը ունի, բարեկամ մը ունի, կ'աղօթեմ, որ օգնես այնպիսիներուն։ Տաս զօրութիւն, որպէսզի կարողանան կեանքը յոյսով դիմագրաւել, հաւատքով երթալ քալել եւ գործել սիրովդ։ Ով Տէր, մինչ ասկէ կը բաժնուինք, թող քու ներկայութիւնդ ալ մեզի հետ ըլլայ։ Չըլլայ որ, Տէր, միայն հոս լսենք խօսքդ, այլ ամէն մէկս օգնէ որ կատարողներ ըլլանք քու խօսքդ, քու փառքիդ համար։ Օգնէ ամէն մէկս, Տէր, անունովդ կը խնդրենք։ Ամէն։ Մեր սիրայօժար նուէրները տալու պահն է։ Տէրունական աղօթքին հետ պիտի բաժնուինք պատուելի Ճինպաշեանի առաքելական օրհնութիւնով։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք։ Եւ ան որ կարող է ձեզ անբիծ պահել եւ իր փառքին առջեւ անարատ կայնեցնել ցնծութեամբ, մեր Փրկչին միմիայն Աստուծոյ, փառք ու զօրութիւն, պատիւ մինչեւ յաւիտեանս։ Եւ ան որ կարող է ձեզ անբիծ պահել եւ իր փառքին առջեւ անարատ կայնեցնել ցնծութեամբ, մեր Փրկչին միմիայն Աստուծոյ, փառք ու մեծութիւն, զօրութիւն եւ իշխանութիւն բոլոր դարերէ առաջ եւ հիմա ու բոլոր դարերու մէջ։ Ամէն։